Coba benar. Moksa kaping lima sami. Disukane lantesan ikep penanang dane madan dadua. Setengah dadua pepulang dadua. Ngalih dane madan moksa keken. Wah, nanang.